Fy enw i yw Elin Hughes, dwi'n athrawes gelf yma'n Ysgol Botwnnog a mi ydan ni'n neud llawer o brosiectau'n aml iawn, da ni'n defnyddio'n cynefin lleol fel ysbrydoliaeth, yn enwedig pryd maen nhw'n dod o'r cynradd i'r uwchradd ac hefyd yn canolbwyntio ar arlunwyr byd eang ond hefyd arlunwyr lleol. Felly da ni'n falch iawn heddiw 'ma o gael Winnie i mewn i weithio efo'n blwyddyn wyth ar brosiect Golosg. Winnie Jones Lewis dyn enw fi, dwi'n artist tirwedd ar y mwyaf er bod fi yn medru gwneud portreadau a i hyd yn oed lluniau anifeiliad. Ond ar y mwyaf ydw i yn cael fy ysbrydoli yn mynd allan i ben draw byd. A dyn ydw i yn hoffi mynd am dro hefo fy mag celf sydd efo pethau arlunio, fy llyfr braslun, ffôn wrth gwrs i dynnu llun i atgoffa fy hun o beth dwi wedi weld. Ond Dyna ydw i, ydw i yn arlunio be dwi'n weld, oherwydd fela oedd Elis Gwyn wedi fy nysgu fi pan o'n i'n Ysgol Glan y Môr. Be ti'n weld o dy flaen di? Wan, bore da, pobl ifanc i gyd. Dwi yn cael yn cydnabod fel dynas sy'n gweithio mewn golosg. Oce, dyna beth ydw i, na nhw'n deud enw, cos lle ardal lleol da ni de. Wedyn, ffordd ydw i'n neud hwn ydy, y fyna i'n neud y cefndir gynta. Ar un adeg o'n i ond defnyddio golosg ac o'n i'n tueddu rhoi cwt sinc lliwgar neu drws lliwgar, lein ddillad lliwgar. Ti'n medru neud hyn? Ac wyt ti'n medru defnyddio hein i wneud o edrach fel gwellt. Os wyt ti'n rwbio fo, mae o'n mynd yn oleuach. Paid â bod ofn iwsio dy ddwylo, oce? Fi ti'n jyst gorfod golchi nhw bob hyn a hyn. Ysdi, wyt ti yn... Na chdi, a wedyn yn ochr y chwarel, mae gen ti fel y steps yna, does? Tag ydi hon, ochr um, Llithfaen. Ochr Llithfaen, na chdi, ia, ia. Sa ti'n tynnu hwn i lawr chydig bach fel la, tydi'r, mae'r lein yn mynd mwy naturiol. O, iawn. Oce? Iawn. Dwi'n neud trio copïo neu neu rhywbeth debyg i'r llun yma mae Winnie 'di neud. Dwi'n licio y manylder sydd yno fo a dwi'n licio bod yn ddu a gwyn efo jyst chydig bach o liw yno fo. Yy dwi'n meddwl nes i cael fy ysbrydoli gen gwaith Winnie i wneud y tŷ cerrig bach a'r y coed fel 'na. Mae o'n rhywbeth newydd, dwi heb 'di defnyddio fo i lluniadu o blaen ond mae o'n dwi'n meddwl bod o'n edrych yn dda. Ella wna i defny- cario mlaen defnyddio fo ar ôl y gweithdy yma. Wel, mae pobl ifanc, hyd yn oed plant ysgol gynradd, maen nhw ar gychwyn i bywyd i, dydy. A maen nhw'n sbio ar pethau wahanol i ffordd y dwi'n edrych ar pethau. A wedyn mae o, dwi'n ffeindio fo yn fendith cael y cyfle i wneud rhywbeth sydd i Helpu rhywun gael emosiwn allan. Dyna be di pwrpas celf, i ni gael ysbrydoli'n hunan a cael yr teimladau 'ma allan. A mae o'n wych cael gweld sut mae'r plant yn rhoi pethau i lawr, pigo pethau i fyny o fanna chi, sbio beth sydd o'i gwmpas nhw ac yn rhoi o lawr ar bapur. Dyna beth sydd i fi yn bwysig, da chi'n gwybod? Dwi'n teimlo fysa rhieni yn gallu helpu drwy symud y disgyblion oddi wrth ella i ffonau symudol a bod nhw yn dod ati, ati i greu gwaith creadigol lle bod nhw yn defnyddio eu dychymyg ac hefyd yn codi hyder hefyd a bod nhw yn gorfod meddwl am syniadau newydd ac yn arbrofi.